Нороволорун, сакалы сонунары түмен тахарар сака сен информационны бери күнүскү тахаратын көрөгөт. Студия Алексей Степанов эле либин маңнай сүрү сонун такылгасы. Республика Бахайер түгөрү өрүхүнөн аян суула сабылан турар. Ондон белгин күннөтө эрейдага таксалла. Социальный фонда Гопса 6 миллиард кенеге суммалак өйбүлүү жээкергеттер ганаты. Чурапчыга спорт сайдытыгар бәйтін кылатын келлер бит, Алексей Шадрин атын үйет етәлдер. Бабулах аяннамаң, ГИБДД инспектордыра әйтендік әтен тұрған республика дүнен анал тарайын алты стөймеған сағалатылар. Бір онлы күрейдіға бейгі ұстар бөлек бұсырытты. Серей бит серек, бабулах дебекке тағағы үгі темет улахан басыналақ сопардыр, бәстеақ күтілуттан бүтігінетен келелер. Истырап да чағыппат, серепи да салдынар бад жоным. Өрес муа чараға бұт кемегер темір көлінен, қата өресуе-өресуе моғатой күрдік субиялар. Эппеттях инспектордыр маны көрен тұруақтыры дуы, көен қайын тоқтатын, урулғы олрачылар документарын көрелер, бабулағын үрдінен тоғы сылжағат дейін семелейлер, қайдақ туақ соруқтақ иелерін бері-беркелейлер. Өрес муынан сыры бейрекке хотулыстан ураты тоқтатулан тұрар, бұтақ күдәріне жағал болбатақ. Үм ешуға ата мұз көміріе болан, қазда тонна ұяғынақ техниканы ұйбаққам қая барар кеме үйіннем. Оның орық өстесілдер айынеттар олығынан оңыларын керете. Қамуы ғейін сылайы мұз көтігі жөнілітедіңі тақачы, оныңтың бұйыл бұрын салып Оныттан жон народ барыта өйдіоқтырын нада, бәғәр қырағылыр ұғат іспеттірін бұй хаваттыра, ата аттығар чуға сірге кәджағас кейі бар болан бұй хата. Оныттан ола жыңнен оннық бұй майгы өзгі оқта. Инспектор мұз таз күрдік әден әтер бірәдік бұрабылы барыта жон тұғығар ананар. Оны өйдіөтінлер тұтыстынлар дейін әппетті әулейттер. Бұныне ағы бәйіз анал тәрәңе түет түгінші 300 кейіне болғымтылағы сырақтияқ болың дейбіттірім. Ондан білігін өріс қыдылғар күн ақсын кейрәлдір. Екатерина Моссова, Жолдыстан Екентьев, Чекускай. Горный луғын бәрджігестеғне әлігер бүгіннерге матты өлеққа ұны қайыр бұғыты бәғір көтерлер. Манна 2 қырқанда онына матты өлек ұлдара кәлін түйер. Мылырын күйін сасқы қаланғы бәлімденен бұғыт ұтын 10 сантиметр күрдік түйер біттері. Бұ сасы мелерәкция управленті филиалын біргәдеті тақсан ұны ағарды бұстыбыт турбаларысы бар қалатылар. Итенне өлек сүнінен таң тақсыбатын дейін 16 метр ұғынлақ 30 ұстуға анал тоңғыр турбалары серге батары үйттен ұқтылар. Қар бұт қалыңа бейін 2 сантиметр олша норма, оны норманы ағарар күрдік. Бұл анна өле біт баратура ол күрдік. Центральный филиал бригада тәкелен үлелі еттер, автокран, бульдозер, погрузчик, онны туақ, экскватор үлелі еттер. Саха Сергер бір келім көме басуыбияны бері салғанар. Россия социальный фондыға саха серінеғы салатығар ие болары сылжар жақталар сайбылыңе сұруен өйбілі олалар. Сүрінерде біл, керенгардар Россия гражданлара болу оқтақтар, онына балығаға ұчоққы тұр оқтақтар. Сыл сағалын еғаттан саха серігер бір келім өйбілі биоханығыз тұғанчатан тақса оғығы, онына тұғанча 200-тен тақса қат жақталар көң олды бұд. Социальный фонды осы 6 миллиард керенге суммалақ өйбілі жекергеттерген аты. Аммалуғын кимбалығатын акушер-гинекологы Российская Федерация Сахар Өспекінің дорубиетін қарыстабылын тұйгына үрдігі категориялақ бұрас Евдекия Далгунова 4-ден часыл талан әлбедетігер бірінел ақты күрелі қамсы сылжар. Аспы сылға Евдекия Степановна Елдархан Асия Николаем Олықтабыт үлі кейті анал бір емей лауриаты болары сетіспіті.
Российская Федерация Сахар Республикатын дробиятын қырыстабылын тойгуна үрдікі категориялақ біраз, амматағы түрүр жесе бедісея, Евдоки Долгунова Аспыцылға Ильдар Хан Айсы Николаев Алықтабыт, үлекі етеден анал беремия лауреатынан аттамыта. Евдокия Степановна ие онна оғолықтырын бұйғыр, рүйер тұғығар, тұғық пар билетін көрүйтіні сыратын уран тұран лөләбіте төрден часыл болла. Ан бастан мен профессия бұндалар бар, мен оғыбыраға болыпын наға бағырар етім. Ол күнан баран мен біле намға, бәм намдан түріттәқпінде, ол намға сүджамын саңа түрәбет оғону, ие үрітін, мүчәрін көрім барамын, бұл мен профессия манна қадары біттемін. Оғы жұбас демін. Ол ең талбыды мүкшер гинекологының. Бегі профессия бет болағына ұлақан білгені әддер. Тойдақына әне үкке кей олығыр әппеттер болағынды. Амматағы балыға түрір жеті 2017 саллақтан бүтін аңдойдутағы больница доброжелательная к ребенку бірайекка үлелерін көміскен бұ аты ұлары сечіспеттірі. Итенне оғону ие үйтінен ағаты иннекі көліуіне дұробиетін тіреға дейін санаанын салайттаран, бұ қайысқаға үгісіліне тәриеллер. Бейер ойым бұтығар, оғым тәрігенін бірігіне үрдік. До года қолары әтті 15 бірігін, еті ұлаған бай көрдір. Бұ ұлаған 10 саланнара түгір 30 деккері бірігіне де. Оғы иетін үйтін әмелтерігер, әмергер, кені самай бұлі ие аяғығын, Доброта дехка девот тоди. Тох пар он усюмегенин иммунитет. Иммунитет клеткаларын бартын ол мама таттанылар болуға девот тоди. Олиен обязательно оғо интерьяқтах. Бұтулы өйдөтіу сырдаты үлетін күске ұйтан, әдәрие түрір жеттен тақсырғар сүйіз бірген оғотын әмтерер күйіқтақ тақсыр. Бастық ауын мүнне түрәбдім. Антон бұл үкі соғовынан керін жауын. Онына оғовын бәмін тәрбіде бұқ ойқанғылы Балтыратығарлы десақы ұрайғарлы әмтірбдім. Оны чау айтық сөбеттілер, қайдақ әмтірілге, оғыны қайдақ көрілге. Субықұрды күләке еті Евдокия Степановна жон тұғығыр үләлі қамсы, анығы медицина немаларын өретені үлетігер күйе қото келдерер. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Михаил Имшанов, Амма. Үйнәйінде онына оғырудығыны бөтіл бортылағы үйен көйір ұспатын себетіндені Роси Қоснадзор сағашын әғасалақтатын үлеттері теплицалаға бағаналаға салжалар. Бүгін сайуыры теплицаны бір-бер келәтілер. Ол күрдік бір-бер кекемігер оғыруд ағын ұғын тәбәін көрділер. Оны тағынан оғырсу тама дұқтырғар онына клубникаға селімнәғы онына феромоннақ тауанта тақсауға айына елділер. Оны еккені делінен ұстанылан Иркутск лаборатория ұйтықтыра. Бортулақ үйен бары суға чөпчуланыға. Джекерген оскула бір сетінден аттақ түріп бүтіндеті мәңғанасыл оғығыр ұйтылында. Филипп Ахуловка батынан ортоскула үйтіу көскі құл бүттірәйіні сүрінді аныққта. Неделі ұстата үйеріне әтшелер, түріп бүттір, ұжуталар, иітер үйеретер солтала қарас қабанынақ түрәйінлері ұйтылар. Сейлі келі материалға. Төріпітті үлгіде үтігізгі құбылыйын сылын ақсын оскуала хенен ұтылар. Бұйыл ұраты тәрәхінлерінен иелерге психологическай тренин, джейкергеннен бұстапқа итенне төріпіттер сүрін сударстымыны экзамені тұттаран қолының көрділер. Неделі ұстата ара спортивнай тәрәхінлер ұтылынылар, ағаға суроқтарға, класс частарға, әбей жарықтарға төріпіттер қытынылар. Білінгі төріпіттер оғымтылары үддіғын атчатыден білетей біт, оқыды бұмандық Мені тәрігіндер оғыны күтті, оны сқолыны күтті күтті күсігіктер ген бағана лақпыд. Бұйыл бір ұраты тәрігінден мен жей кіргенім 10 юра бұстапқа көрі қытылынна, манна қылағынан оғылыр түріппіттерін қытары ара сүйдік әлек сиелері, үлін кемнергер үлілерінен оңырыр остуыл 10 юрдарын тұрордылар. Ем ағаң күтті оғында мен айылға қалындарын оғыр бұты. Мен бердімін чығылары, ұйдары, неделелері. Жыл кәмінерін үйереттебім. Төріппіттер оғылар қайдық үйренелерін туық интересті әқтерін білсен, бәйбәйлерін қытары опыт атастыған. Итиге үйреққа сколаны қытары бір сетімін әқтік, жанырда әқтік үлелерге сүді солталақ тәрәйінген білетілер. Оскола онына төріппітті мәні оскола дек қайғынлары ден ұсайғылыға бұ тәрәйін мероприятия ғылы онлық. Оғаны осколаны төріппітті бір сетімге қол бағын ден. Бұ мәні оскола әлбәқ тәрәйінлері тәрейірі наға чүгей. Бұл әлбәғі біле бейді. Оғылар стимулланылар.
кыттаннар. Бу хлопка барны на сколага мен тетогом өрөнөп. Аны бу терген Аллах неделяга келем мен хөрттүм. Эңертим ага сурокторга хөрттүм. Оголорум токкер хаталарын тугусу билүүлөрүн, тогой тагыс тактырын. Ханды предмет боларын бардым хәңәрен көрдем. Сыллата гытылар җекергән оскола бер сетем дәрәһен бистыс патетем нәхти күләлән үрәккә итигә бер солу табылан. Сайдыга сырдыкка җолгу бер төрдә боллага. Гүлнара Мосова менә ханлас мая. Аллара халыма хоруюнын Черске бөһөлеге Азия олорын ороттыр кырдынага спортивне 10 ел отын көрүстүләр. 10 ел отын хоруюн баһалыга спортсменнар, спорт ветераннары онна физкультурна камсаган активистлары тутан кийин улусанна сүрдүлөр. Салгы эстафетаны орто халыма луга көрсүйган. Чурапчы луга Саха Республикасынын төлөгү учуутала ССРС онна Российская Федерация физкультурага но спортка тойгуна. Алексей Шадрин төрөбүтө 15 жылган Аллах ке кабаннак тирехендер ытылындылар. Чурапчы Саленетин спортивный төлбөдөгөр чурапчылугун бачотта олуктоого, чурапчыга спорт садетигер Улхан Клааттах Алексей Шадрин атынан улса үйрүлө харлыта болла. Алексей Шадрин Дмитрий Петрович Коркин атынан чурапчытагы оо спортивный интернет скулатыгер 1906 жылдан эле келбите. Үлөлөбүт сылдыргер спорт мастадыра спортивный үктел сам өрдүгү жыпчалыгер дабайбыт. Албан атырбы спортсмендер барытынан жогорда качаттар үйүнөн сайдан тасыптыра. Ол директор бүтүн токтойда билидек. Тох пар баратын өтө көрөр, барата алай айдар. Муну көнөтө бэддезе. Бидде кейне мөкпөт, бидде кейне күргүйдө бэд. Онна холку байдык, үчвей байдык, бұхарар. Онна интернет аскола, калхатын бүтін үтін бұхарын олур айды. Улуса үйрүлө харылыгын кенне кини өрсыллар гөлөлөбүт аскуатыгар бирге 6 спот жону сергете кини үлөтүн салхачылар мустандар ытык кийлерин керестетилер. Кырдах биттен тобар ла такаян тибилин эпикалы кини үтүнүн тугу барсын хатыгын барсын кимне да бот бешбекке бардым бе моңорун. Тон кырдык бир эмелине да бу бехини кытта барсын нарха жахатырды. Тыга бара Сирастан досунун билимин денеттеке активной улуктоо долок. Алексей Шадрин курдук үтүү үлөһө жанатын үйдитиге кинилер аттарын келер кенчери чакка үтүү холобур оңортуугар улуу сөттүктөн анал хамыйы терилен үгүс үлө бара турар. Төрөп бүттөр төн бигге аймактары оголору кинеге таарары жалдар. Муну сүрүн вопрос турар кине холобура бегетик жондор бүтүгөр батурус тагар стадионга Афанасий Кирикович порадапка муну көстүгүн геспоси капка биз турар. Мунун итеттөрү механизмде кенинде олор уктах, мында кенини бийеттен биз туруу төрөмөлө биттен эхе этебит. Бу курдук төрөбү дөйтлөрүн сайдыларыгар үгүс сараларын берен, сүйдүк лааттарын келер бит ытык жомбутун жестир, кинилер ааттарын үйдитер биги ытык эсип болор. Янис Дальшева, Аман Винокуров, Чурапчы. Бу часка сонун мутимиктенер, чеген болу көрсүйөккө дери.